Where there is love, the bruised can find a refuge to be held close until their tears are gone. Where there is love, the weary can revive their hope until they're strong. Until they're strong. Where there is love, the shadows all are friendly, and evil finds no place to hide a fear. Where there is love, the warmth of caring melts away despair. It disappears. It disappears. Where there is love. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Where there is love. Where there is love, God's will is being honored. For those who love, He calls His very own. Where there is love, the world can see the purpose of His heart, and He is known. He is known. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Where there is love, Hope soars like an eagle. where there is love, Faces shine with the richness of gold. I've found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Life surrenders its best where there is love. Where there is love. Bida ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi pa mi descubri y tambe explora e milagernan scondi. Bida ta un historia yen di magia y belleza, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto, fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti unidad. Bida, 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 bida ta bunita. Yena di color. Un Amazona, un oceano di universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo pa bo descubri y tambe explora e milagernan scondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso di vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti unidad. Bida, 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 di por ta parti unidad. Bida, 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 bida. Bida ta bunita, bida ta bunita, bida ta bunita, y bida, bida ta un historia, yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso, di vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto, fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti unidad. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm with the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, my love is hidden. The Milky Way, we're renegading, yeah. I'm like, goody, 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 da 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 goody, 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 da da ba da ba da ba da ba dee, ba da ba goody, ba da ba ba da. I'm levitating. I believe that you're for me, I feel it in our energy. I see us written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars, yeah. You want me, I want you, baby. My sugar boo, my love is hidden. The Milky Way, we're renegading, yeah. I'm like, goody, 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 da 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 goody, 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 da da ba da ba da ba da ba dee, ba da ba goody, ba da ba ba da. I'm levitating. Goody, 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 da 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 ba da goody, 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 da da ba da ba Mi ta amor, ami ta abundancia, mi ta paz y tambe goso y alegria. Gradicido y contento di tin bida, mi ta un fuente distribuidor di energia. Mi ta sanacion, restauracion, trankilidad y serenidad, mi naturalesa, manifestando tur cos pa asina no falta nada. Mi ta divino creado di mi propio realidad. Mi ta tur cos, mi por tur cos. Mi ta divino na mi existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Mi ta amor, ami ta abundancia. Mi ta paz y tambe goso y alegria. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Mi ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Abo ta amor, abo ta abundancia, abo ta paz y tambe goso y alegria. Gradicido y contento di tin bida, abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta tur cos. Where the whispers roam, there's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcats purring softly, on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine. Guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise. Igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening. A melody divine. Felis, felis, felis meinta, bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening di tur djaluna meinta ochor ora di Kòrsou, Antias, Karibe, kual aktualmente ta unor di mèrdia na Hulanda. Awor ta shete minuut pasá di uno aki na Hulanda. Ah, nos ta yegando serka bo for di siudat di Den Haag, um, na Nootdorp. Pa mi ta un placer pa mi sirbi boso awe trobe den e programa interesante ki. E programa ki ta bai ta un programa mas interesante i importante pa mi mes personalmente. Ke mende mi ta bai sinta eerste rij, eerste bank pa mi disfruta di e persona ku mi ta bai entrevistá awe. Ke mi mes ta bai entrevist'é, pero mi mes ta eerste rij, eerste bank sintá, pasobra mi tin hopi kos di bai siña. Ok? Un felis meinta i bon siman pa tur nos fiel siguidónan i esunnan ku ta sigui nos djaleu i tambe esunnan ku ta aki pa promé bia. Felis meinta pa Ingrid Mercelina, Edith Richardson, Marelva Trinidad, Noraida Meulens. Un felis meinta ta bai pa Angel Martes, Miluska Marchena, Ruthsella van Bosse Manuela. Un felis meinta pa Oswin Piquer, Frida Adames, Lisa Diaz i Ren Petronilla. Shona felis meinta pa bosnan. Un felis, felis meinta pa esunnan den Caribe, anto esunnan Na Europa aki un felis merdia. Pa mi ta un placer pa mi ta aki nan. Ayera nos ta tin un tremendo programa atrobe. Ki koi? Ah, hopi na serio si Sherry. Sherry. Un felis meinta pa ayera nos ta tin un tremendo programa. Um, Kòrsou a spierta, si bo no wak, bo tin ku probecha wak pasobra djis ki ratu e ta ba. Ok? Nos programanan Manera esun djawe ta keda solamente bintikuater ora, bo por mir'é solamente riba nos plataforma di membresia, kual bo por bira miembro awor aki kompletamente gratis. Pues probechá, dici ku nos ta pone e link pa bo. Pero e programa tabata ta hopi bon, hopi great, i maña great e partisipashon di nos hendenan, e manera ku nan ta partisipá. Un felis mente ta bai tambe pa Irvin Winster, tambe ku a drop in for di Groningen, i tambe Daniel de Meij. Daniel de Mey, un kerido konosí di mi mama Nonoy. Roseline Albertus tambe ta ei a join nos. Shownan felis meinta! E persona ku mi ta bai introdusí aki, manera bo sa mira su potret kaba ku su ku su ku su nòmber, yama Gilashka Silvani, ta mi ruman muhé, e ta mi yu ruman muhé. Pasobra nos a tum'el ku ocho aña, nos a kri'é, el a sali fo'i nos kas, bai studia, el a casa ayanan, dia el a casa ta mi mes ei bel dilanti di, ta mi a entregué, ya. Anto ora ku ta tin ku duna lus, ta mi stubia ami ku Eva ta te. Ke meni nos ta hopi envolví den su bida i e den nos bida. Anto awe e ta un muhé grandi pará den su sapatu, ku su bida, e ta un professional den e lokual ke ta hasi, anto awe mainta nos ta ban kòmbersá kuné un ratu riba lokual ke ta hasi i kiko abo por benefisiá di lokual ke ta hasi. Un felis meinta pa Gilashka Silvani, mi ruman muhé stimá. Un felis meinta, Laika. Felis mainta, Glenn. Danki pa e invitashon. Felis mainta tur hende ku ta tendiendo, mirando. Danki pa aseptá It's an e honor. invitashon. Sí, eigenlijk ta djasabra m'a pidi bo pa mi di ku bo, bo, bo mi tin ku entrevistá bo. Bo ta kòrda? Klopt. M'a bai check bo agenda, bo di ku mi ayera, ayera bo di ku mi. We gonna do it. Ma gosi koi. So, awe minta, e programa ki un programa di entrevista, pero básicamente ta conversa, nos ta conversa. Ok? Dus awe minta nos ta ban conversa, anto nos ta wak te donde nos ta yega. Na primer lugar, la gente nan sa ken ta Laika. Ken ta Laika? Hilaska, Silvana. Ken ta Laika? Um, nou ja, ik, um, ami ta um, ruman di Glenn, e yu ruman di mas chikitu di Glenn. Uh, dus ami ta esun di 12. Di e, There you go. e, e, e House of Plenty. Di, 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 di Brady Bunch. Ja, di e Brady Bunch. Um, mi ta, um, so, manera Glenna a, a leg uit, m'a bini Hulanda pa mi studia, akinanan mi a keda, paso mi a kasa. Uh, inmiddels uh, mi ta divorciá, mi tin tres beautiful kids en um, mi ta traha ku hóbennan. Anto mm -hmm. daarna tin mi mes bedrijf, anto mi ta traha um, ku voornamelijk hende muhé, uh, pero mi ta tin hende hòmbernan tambe den mi praktijk, anto eidena mi ta hasi systemisch begeleider. Oké. Sí, dus uh, coach in het systemische. Oké, bo por amplia un tiki riba lokual ku bo ta hasi, systemische begeleiding, hè? E tin di ber ku coaching, toch? Sí, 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 sí. Het een stukje, een soort coaching, een soort begeleiding. Systemische begeleiding, bo tin ku mira asina ku bo mes ta un sistema. Bo ta un sistema den un sistema familiar. E sistema familiar ta den un, un sistema di un, un, un komunidat. Yeah. Anto e komunidat ta den e sistema di mundu. Anto asina tin diferente di sistema. Anto e dinamiek entre e sistemanan, um, dat is eigenlijk het uh, kon bo ta bai ku otro om, kon abo mes ta bai dilanti en zo. Dat is het eigenlijk het systemisch werken. Anto het, uh, eigenlijk gaat het allemaal om ku um, Si bo no sa kon bo sistema ta funshoná, dan gaat het clash brengen, dan brengt het clash in de, de andere systemen, zeg maar. Okay. Dat brengt okay. het sowieso, pero uh, ta importante pa bo sa kon bo sistema ta, ta funshoná. Ok. Ke meni si mi komprende bo bon, um, kada hende ku ta riba e mundu aki tin nan propio, bo por bisa sistema ku nan mester komprende? Sí, bo mes. Ok. Ke men di, lokual ku nos ta yama, tin, tin hende ta yama bo story, bo historia. Sí, ta bo sistema. Ok. Nos disculpa ku Laika ta kontestá antes ki lato sobre e, e zonita ya, pasobra dor ku nos ta den e mesun edifisio. Ami ta riba, e ta bou. Dor di esei e ta, e tin latent. Ok, dus nos disculpa p'esei. Ok, awo Laika mi siguiente pregunta ta bo ta, kon bin bo a skohe e e profeshon ei ku bo ta ku bo ta praktikando? Um, dikon? Nou ja, ami semper mi tabata, ami ta un hende ku ta gusta um, wak e kwalidat den hende, mi ta gusta observá, mi ta gusta skucha, Um, anto mi ta gusta um, inspirá hende. Anto mi ke inspirá nan vanuit di mi mes, pero mi ta mira, vaak mi ta mira e kwalidat den un persona. Anto Ja. hopi bia e hende mes no ta mira e kwalidat. Anto mi ke mi ta mi ta gusta stimulá nan pa nan bai mira nan kwalidat. Pasobra ami ta kere si bo mira bo kwalidat, anto ora bo por bai traha vanuit di bo kwalidat. Oké? Juist. Um, dikon mi a, a skohe esaki? Nou ja, sowieso mi ta, uh, um, mi ta traha um, als begeleider uh, in de jeugdzorg. Anto Mhm. semper mi ta gusta yuda hende. Anto bra, um, ami ku un amiga di mi nos a, a drenta un plataforme uh, kaminda bo tin uh, businesswoman. Anto bra, den e plataforme aki um, nos, ta, nos tin dos coach. Nos tin un coach ku ta yuda bo den bo business. Um, en dan heb ik het over dat fysieke bedrijf die je hebt. Anto, e otro coach ta yuda nos den nos business, den nos systeem. Oké? Ja. Um, si bo sistema. um, no ta ok, bo business lo no ta ok. Ok? Anto ora nan ta mire asina ku eigenlijk e ta asina ku tur dos ta bai sama. Dus bo tin ku sòru pa bo mes, si bo mes ta ègt, bo mes ta in balans ku bo mes pa bo business por prosperá. Anto den e plataforma aki m'a haña, m'a sera konosí ku e dosente aki. Anto ora mi a a ser ser konosí ku e dosente aki, den mi kabes mi di, abo ta bai siña mi loke ku mi tin ku siña. Pasobra mi ta, m'a rekonosé den dje ku van, hey, bo no a bin riba mi kaminda por nada. M'a herken esei, anto mi tabata ta na kas, anto mi ta bisa van, hey, mi ke siña, kon mi ta hasi siña aserka e persona aki? Mi a kontakt'e. Anto mi di kuné, bo no tin toevallig un opleiding? Anto e di ku mi, mi tin nèt un opleiding ku ta bai kuminsá, anto tin un lugá so. Dus e lugá tabata pa mi, anto asina mi a a a roll into it. Very important. Um, si bo san skucha bon, e sekuensia ku Laika a sigui ta un sekuensia ora bo ta manifestá. Bo ta manifestá dor di pensa un kos, dese'é, sintiele, anto pone akshon. Es kiko el a hasi? El a El a, el a pens'é, el a mir'é, el a sintié, anto e akshon ku el a tuma ku el a drenta den kontakto. Very important. Um, un kos masha importante den lokual ku bo a bisa, si mi ta komprendé bon, ta nifiká ta importante pa bo konosé e business ku yama abo, pasobra Djeinan ta sali e tur lokual ku ta físiko for di bo ta ta un reflekshon di kon bo ta manage e business aki. E ta klòp? Klòp. Sí. Thank you. Esei ta klòp. Esei ta klòp kompletamente. Anto tur loke ku bo um, uh, eigenlijk uh, e, e, e ta e ta ku tur kos eigenlijk. E ta Yeah. E ta um, Den bo business. relaties. Juist, juist. E, e, ta, e, ta, e ta mane un vergrootglas, hè? E ta Exactamente. hasi grandi e loke ku ta sucediendo aki. Juist, juist. Hopi importante. Awor, Laika, den bo, den bo um, praktijk ku bo ta tin den pasado i presente ku bo hendenan, kiko ta e kosnan ku abo ta bisa ku hopi ta bin dilanti ku bo tin ku deal kuné pa yuda hende superá nan, etcetera, etcetera? Um, loke ku ami ta mira, anto eigenlijk dat is mijn aim tambe. Um, un hende puntra mi kiko ta eigenlijk bo, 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 bo doel of bo passie of bo mishon. Ami ta bisa um, um, bewustwording, bevrijding door bewustwording. Dus um, liberacion door ku bo ta Di bira um, consciente. bira consciente. Um, Dikon? Pasobra hopi di nos no ta consciente. Hopi hende no ta consciente kiko ta pasando. Ok? Yeah, Bo ta yeah. biba un bida eigenlijk ku, ku ja, bo ta den e bida, um, e cosa ki ta pasa, ok, anto mi ta bai ne otro suceso, anto asina mi ta biba un bida en, en dat is het. Pero Yeah. nos no ta para ketu ku eigenlijk um, um, e bida aki ta mas ku loke ku bo ta mira den spiel so. Juist. E ta way more than that. Anto Mucho bra, mas tanto. um, juist. Anto ora bo bai para ketu, anto bo bai bo, bo mira eigenlijk uh, um, kiko ta sucediendo, ora bo por, ora bo por trece cambio. Bo no por trece cambio si bo no ta mira kiko mester cambia. Anto Exactamente. esei mi Awor, ta mira hopi bia den e praktijk ku hopi hende ta mira ku of ta eksperensiá kosnan ta pasa, nan no sa dikon, anto ta di kiko, pakiko. Anto ora mi um, bijvoorbeeld mi ta hasi un, un, un openleg sessie, dat is met ankers, anto um, nan ta bij, nan ta mira kiko ta pasando e momento ku nan. Anto Juist. e kos ei ta, ta, ta trese echt un, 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 un conscientie, consciente, eh, een bewustwording. Mi sa kon ta bisa. Sí, conscientisashon. Sí. Anto bo ta mira hendenan su kurp, su, echt, nan ta, nan, nan bida ta kambia. Dikon? Pasobra awor nan a mir'é. Un ta pasó nan no ta ke, pero nan no, nan no a mir'é, nan no por a mir'é. Anto mester tin un hende òf un, un, un momento kaminda nan ta mir'é. Anto bo ta trese verandering. Natuurlijk bo tin ku tuma un desishon. Sí, sí. De facto, mi tin ku bisa ku djasabra, ta djasabra, no? Bien. Uh, sí, djasabra, djasabra meinta. Djasabra mas, si bo sa tene um, like menciona Anchor, un, ta un sistema ku ta usa ku e ta yuda bo bira konsiente di kiko ta pasando ku bo pa bo por komprondé bo bida, pa bo por komprondé ki ta e ahustamentunan ku bo tin ku hasi. Enton, de fakto, djasabra tabata mi beurt. Mi, personalmente mi ta un hende hopi hopi leergierig, pero mi ta hopi konsiente tambe di kiko mi ta permití sosodé ku mi. Pero ora ku mi hasi e e anker, mi a keda fasiná ku e kos ei kon en bèrdat pa medio di un un manera di hunga, bo bisa e kos di un play e ta, no? Anto, pero e ta mustra bo presis, presis unda bo ta, ken bo ta, kiko ta e kosnan ku bo ta den, kiko bo tin ku hasi, etsetera, etsetera. Bo por splika nos hendenan mas o ménos kiko ta nifiká e anker ei? Anto unda ku esei ta e kos ku bo a siña aserka e e dosente ku bo a bisa, tòg? Sí, sí, onder andere. Um, e, um, nou ja, bo tin ku mir'é asina ku nos, manera mi a bisa awor ei, nos no ta solamente e kos ku bo ta mira den spil. E kurpa aki, ok? Nos ta mas ke kurpa aki, ok? Bo, en facto, bo no por mira e kurpa aki si e no a sosodé den spiritu kaba. Tur kos bo ta mira aki ta pasobra el a sosodé den e, e mundu ku bo no ta mira, si mi por bisa asina. Anto, um, uh, pero nos Eigenlijk door di e bida ku nos ta biba aki den aden riba e mundu aki, um, nos a lubida ken nos ta. Anto, um, kada dia di nobo bo ta bai den e romslom di bida. Pero e kurpa ku bo tin aki nanan, e no a lubida eigenlijk e verhaal. Anto, um, Eigenlijk bo kurpa ta bestá di sèlen. Anto bo sèlen nan ta kòrda tur e verhaal. En fakto sientífikamente ta bewezen ku si bo ta den un un sí ta ta pruebá ku bo sèlennan ta kòrda tur kos. Nan a hasi un un estudio ku nan a tuma dos kalchi Anto nan a kibra, nan a kita un pida spier for di den e kurpa, anto nan a but'el den e diferente dos skalchi. E skalchinan ta di diferente patrono, ok? Op een gegeven moment e sèlnan ku tabata ta den e e ene skal a bira wesu, anto e otro a bira spier. Esei ta laga sa, esei ta bewijs eigenlijk ku e sèlnan ta tuma eigenlijk e verhaal di nan environment, di nan Ja, ja. Kon ta bisa? Medio ambiente, medio ambiente. Di bo medio ambiente. Um, nos ta bestaat di cellen. Anto nos kurpa tin tur e verhaal. Nos a pasa den hopi kos. No solamente ora bo ta na mundo aki, pero ora bo no a yega mundo ainda, um, ora bo tabata un pensamentu, Tambe bo ta tin un historia. Anto, Juist. e, e weg hier naartoe, den barika, tur kos ku bo a pasa dia bo tabata chikitu, um, hopi bia nos ta bisa, ah, nos ta bai verder, nos ta bai verder, pero bo kurpa ta tene e historia. Historia, Ok? juist. Sí. Pero, ora bo po, bo topa un hende, bo puntra e hende, konta ku bo. Meestal kinan ta bisa bo? Bon, Mi ta bon, bon mi ta bon. danki. Sí, Sí. mi ta bon, bon danki. Pero den e kaso aki, Dor di hasi e e e e oefening Anker. aki, anker, bo ta bai mira kon ta e persona di bèrdat. Ja. Eigenlijk ta un oefening ku mi ta pidi bo buta un par di kos na nan lugá, anto abo ta bisa mi kiko kon ta bai ku bo. Anto e no ta gaña nunka pasobra ta abo tin e verhaal. Ami no, ami no tin e verhaal. Mi por, mi por tin un seshon ku un hende ku mi nunka mi konosé, mi lag'é hasi e kos e momento e ta bai mustra mi kiko kon ta bayendo kuné. Anto, eigenlijk mi ta yuda bo, mi ta, mi ta un systemisch begeleider, mi ta yuda bo pa bo kòrda ken bo ta. Kòrda kiko bo tin ku hasi. Pasobra nos ta kapas, nos tin e verhaal, nos ta kapas pa hasi tur loke ku nos ke. Nos por tur kos. Nos sa kon pa hasi tur kos. Tur kos. Pero nos a lubid'é. Pero nos a lubidá. Nos a bira afhankelijk van. Juist, juist, juist. Anto ora bo kòrda ken bo ta, anto ora bo ta para den bo kracht. Anto e, e, en fakto e ta hopi importante pa nos kòrda ken nos ta, um, pa bo bini den bo kracht, pasobra nos tur ta konektá ku otro. E ta, E e ta un kantika kos di hopi Levi, mi fascinante. mester di bo, bo mester di mi. Juist, That's it. juist. E ta na su lugá. Awo, e kos ku ta ku mi ta interesante ta ku un dado momento a mi ta kòrda, ba bisa mi skohe, nos ta den bo sala, anto ta tin tin mil i un kos den bo sala. Anto bo a bisa mi skohe loke sea ku mi ke, anto mi a wak rònt, anto bo tin un kachó masha lif mes den bo kas ei. Anto e úniko kos ku mi a mi wowo a kai riba dje ku pa mi tabata un kos ku mi por bin konektá ku ami ken mi ta, tabata e kachó su baki awa ku awa den. Klopt. Klopt. Bo no a bisa Anto mi ora kue, ta ami mes a kue. Sí, Anto anto ora ba kue, bo di ku mi, het ami gaat describié, water. describié. Sí. E koko maya fascinante ku na momento ku a bisa mi describí ken bo ta ku e baki awe. Anto ora ama bisa bo, mi ta un hende ku ta flui, mi ta move tur kaminda, mi por adaptá mi mes, etcetera, etcetera. Despues bo di ku mi, pero bo paga tinu ku e awa ku ta den baki ta limitá na e baki. Ora ku bo bisa mi koe ma el a blow mi away. E di ku mi, anto Ja. te bo di ku mi, einan bo ta, bo ta un kaminda ku bo ta sinti ku bo ke flui, pero bo no por. Wel, e kos ei tabata ta amazing. Sí, mané m'a bisa no, e kurpa tin e, e, e historia. E bo, bo Juist. kurpa tin e historia, pero nos tin ku para pa skucha kiko Skuch'é. e ta bisa. Anto sin tin Ayer- miedu pa pa bai den e, e pa pa skucha i ehekutá, hasi loke ku nos tin ku hasi, pero hopi bia bo ta bezig ku van, oh kiko e hende ta bai bisa, kiko esun ta bai bisa, kon e koki lo bai. Anto natuurlijk tin sierto kosnan bo ta hou rekening kuné, pero manera mi a bisa na kuminsamentu, ta importante pa e sistema aki ta den balans. Si bo sistema no ta den balans pasobra bo tin ku pensa, oh esei, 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 het gaat niet werken. No ta, e no ta, e no ta bai funshoná, pasobra bo mester ta, abo mester ta. Si bo no por ta, bo no por ta pa un otro hende ku tin mester di bo. Exactamente. Mi, mi no por duna bo locual cu mi no a duna mi mes ainda. Otro un cos, masha bunita di e programa, nos seccion a bai dos ora y pico. Bo a bisa mi cu ami ta promende cu a cu bo a bai dje dje larga cune. Pasobra ami ta Klopt. mende bo mester di mi, ami ta ami ora bo puntra mi cos mi ta break down locual cu bo a puntra mi, mi ke mi ta bai. Pero otro un cos cu a fascina mi, cual tabata e final di e sesion. Ora ku mama e para, kaminda mama e para, kual ta um, kiko e parti lasto ta ta atrobe riba e parti blanku? Ku e blokinan? Sí. Kiko, Aha. kiko ta lokual ku, of ta kiko ta lokual, ta mi akshon ku mi tin ku tuma? Sí. Anto e kachó a kue su bala pone banda mi. Anto bo di ku mi, Wak e bala den unda e bala ta, e bala ta den bo den bo den bo teritorio. Sí, paso bo tabata pará riba e bo ta pará riba e e anker ku tabata bo re bo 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 derechi. bo derechi di akshon. Anto e bala bi para bandi bo derechi di akshon bandi bo pia. Anto ora mi di ku bo. E lokual ku bo bisa mi. E bala ta den bo corner. Ta bo tin ku disidí awor ki bo tin ku hasi. Sí. Blow me away. Maya e kos ei increíble. Dus ami ta recomenda tur hende pa hasi e kos di angre. Si bo tin un hende ku bo no ku bo ta pegá den bo bida, bo ta di stuck, bo no sa kiko bo tin ku hasi. Mane ami tin un hende hopi sigur di mi mes laika. Hopi sigur di mi mes, pero dor di hasi e ankre mi a bin deskubrí un kos di mi ku mi tin ku deal kuné. Mi mes, mi mes a revelá tur mi selashi den e koi. Inkreibel, pero bèrdat. Anto e kos bunita ta bo ta hasiel inkonsiente. Bo ta konsientemente bezig, pero inkonsientemente bo ta bezig revelá bo mes di un forma ku nunka bo para ketu riba dje. Fascinante. Anto e, anto e cosa mi ta purba splica awor e ku eigenlijk, um, kijk, un hende lo no ke hasi su mes daño. Un hende lo no ke No. keda para mesun kaminda. Un hende ke bai dilanti, pero nan mester mira kiko ta pasando. Anto Sí. e cosa ki kos masha bunita mes ku bo por mira kiko ta pasando, anto abo por tuma e desishon van, oké, kiko mi ta bai hasi? Un kos si ku ta eigenlijk un, un, un facto, un fact, ta ku Sí. ora bo hasi e, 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 um, e oefening aki, of ora bo hasi e, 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 e terapia aki, bo sistema ta wòrdu um, sende. Awake. E ta wòrdu awake. Bo no por kore, sí, bo no por kore fo'i dje mas. Yes. Bo mester ta, úniko kos, bo mester ta Bo mester honesto ku bai. bo mes. Juist. Sowieso bo ta bai hone- ta honesto pa bo, pa bo mes, pasobra ora Sí. bo ta bai um, hasi e oefening aki, bo no ta hasi ele ku bo kabes, bo ta hasi ele ku No. bo sistema. Exactamente. Pero mañe fascinante. Ami ta recomenda tur hende pa hasi e kos ke. Awor Laika, un otro kos ku mi ke puntra bo pasobra Ba biba fe ocho aña seka ami ku Eva ku e muchanan. Ke men nos yunan a lanta ko seka bo komo ruman. Kiko tabata bo eksperensia bibando e dies aña? Ku kuantu aña bo bai Hulanda? Mi a bai Hulanda ku diesnuebe aña i binti. Ke men di ba biba diesdos aña seka nos. Sí. Ki tabata bo kiko tabata bo eksperensia bibando den E kas ku famia Silvani, ke me, bon, ku Eva, Glenn ku Eva, ki tabata bo eksperensia? Ami ta bisa ki mi ta duna mi eksperensia ku abo. Sí, mi eksperensia, mi eksperensia tabata ta, um, kijk, m'a bini di um, uit een alleenstaande oudergezin. Anto, ja, um, ami semper mi ta bisa, ora mi konta mi historia, mi ta bisa ku mi ta si, mi ta acht mi mes hopi riku. Dikon? Pasobra mi wak, ma, ma mak mei um, tur dos banda. Ma mak mei un kas uh, kibrá um, ku un alleenstaande ouder, Pero ma mak mei, anto einana mi tabata esun di mas chikitu, anto ma mak mei un gezin completo, anto einan mi tabata esun mas grandi. Dus mi tin un hele breed range, mi por comprende tur dos banda. Dus ik, mi ta echt acht mi mes hopi riku. Anto ami tabata, ami a siña um, um, Hopi mi tabata schakel, m'a siña schakel, siña ta flexibel, siña comprende con ta, con pa ta esun di mas chikitu, anto con pa ta esun di mas grandi. Caminda bo mester tabata, ya, mi tabata acht mes, mi ta ta consciente cu Mi rumannan, mi subrinanan tabata kijk um, um, naar me op. Um, Sí. Ami a ervaar e, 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 e sfeer familiar. Ja, hopi great. Bo tabata come huntu, nos tabata bij laman. Het was Sí. echt. Gewoon top. Gewoon, ja, en nos tabata hopi actief, hè. Nos tabata famia, ja, e famia di Glendy ku Eva, nos tabata actief den misa, den tour. Ja, vertel me, ik wist precies hoe ik mijn haar moet zetten. Ik moest precies wanneer ik mijn mond moest houden en wanneer ik iets moest doen. Ik, I did it. I did it all. Dus we wisten het. Dus nos tabata un famia hopi, hopi actief den tur kos. Anto mi tin ku bisa hopi kosnan ku a wòrdu hasí tambe tabata ja, nos a buta blueprints den hopi áreanan. Manera área di baile, K-dancers, nos a set it up, e trese historia di baile den Sentro pa Arte, di kon baile ta eigenlijk algo ku ta, ja, eigenlijk, ja, ku tabata ku ta glorifiká Dios, ku eigenlijk hoe wij gemaakt zijn. Ami a eksperensiá echt de e kos ku mi no tabata tin serka mi mama, mi a hañ'é serka Glenn ku Eva. Ma siña, ja, siña mira mi mes dor di ja, dor di bril di Dios, hè? Mi ta kòrda ku semper mi tin echt last ku mi ta bezig ku kabei, kabei, anto un bia Glenn di Niki, "Hey, bo ta nechi manera bo ta." Mi di, "Ah." E di ku mi, "Bai, bai lesa Salmo 139, wak ke ta bisa." En dat, ik kon maar tene duru, ik heb het nooit losgelaten. Mi a echt keda lesa, anto mi bin realisá van, hey, ta abo ta importante. Kon abo ta mira bo mes, esei ta importante. Ta importante kon otro ta mira. Ta importante kon abo ta mira bo mes. Anto e kosnan m'a siña, eh? No serka mi mama so, pero serka Eva tambe. Eva echt, echt, echt altijd een prayer warrior. Siña mi echt hasi orashon. Echt tuma e tempu, tuma tempu pa bo ta ku Dios. En e kos tabata kosnan masha importante pa mi, eh? E gezelligheid, traha tempu, esei ta un kos ku mi ta value tambe, eh? Ta ku amistadesnan, ta ku famia. Dat zijn dingen die ik hartstikke leuk vind. Dus dat zijn de dingen waarvan ik denk, En e kos, awor ku bo bisa e kos, sabi, bo no ta kòrda, no? P'esei ta mas importante pa nos impaktá nos hendenan, esnan ku den nos bida. Pero ami tin ku bisa, mi tin ku bisa, Laika tabata mi ruman di mas chikí, ami ta ruman di sinku. Ja, mi ta ruman di sinku, ke men ami ta den esunnan ariba. Laika bin biba serka nos, nos a tum'é serka nos. Laika semper tabata un mucha hopi trankil, positivo, sin drama, nada no ta ansh'é. Hasta ora bo hala su atenshon, e ta keda masha rustig, e tabata mucha obedesido, e tabata mucha. Pa mi, Laika, m'a great ku Laika tabata ta biba serka nos, anto ku nos yunan a lanta kuné, pasobra nan tin un bon ehèmpel di Laika, pasobra Laika tabata un mucha hopi obedesido. Laga mi splika bo kon Laika ta. A Laika a drenta ku un frei, Laika bin pidi nos pèrmit. Ja? Pa Laika a disidí ku e ta bai kasa, nos a bai Hulanda, el a bisa nos tende, mi ke papia ku bo. Sera nos konosí ku e mucha hòmber ku e ta bai ku e ta gusta, anto pa haña nos outorisashon. Nunka nos no bisa, no, bo no mag nos bisa, wak, nos konosé, bo ta kòrda, un bia m'a bisa un dje mucha hòmbernan ku mi di kuné mi no konosé bo, pero mi konosé mi yu sí. Anto a resultá ku despues di un par di luna, abo a kibra ku e mucha hòmber. Pasobra mi sa ken ku ta. Ya, esei ta un otro kos. Anto e otro kos tabata ta manera mi a bisa, dia ku el a kasa, ta ami a bai hib'é altar komo su tata. Pasobra tambe tabata ta eigenlijk su tata. Pasobra mi tata eigenlijk un dado momento e tabata ta asina den alkohòl e no tatin tempu pa Laika. Anto ora Laika bira mi ruman chikí, pero mi yu tambe. Dus tur kos tabata ta ami ku Eva. Ora ku tabata di bai duna lus, nos ta fly over ta huntu kuné na momento ku e ta duna lus. Ke men di asina. Obedecido y y e e tabata ta tene cuenta cu e mi ta tin mester di Glenn cu Eva como mayor y awe ora bo mira su bida bo ta bisa wow. Ta un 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 reflexion masha bunita. E unico cos cu a pasa cune cu pa mundo efo ta parce un cos lamentabel ta cu e e no a keda casa. Pero e cos bunita ta E ku su ex ta masha bon mes ku otro. Tur ora nan ta huntu, e ta e ta bin ke e ex ta bin kinan ke men di e relashon di e tata ke yunan ta zuiver, e ke men su yunan ta bon lantá, etcetera, etcetera. Dus e eksperensia tabata hopi bunita. Un di e kosnan ku mi ta eksperensiando ku bo ultimamente, vooral awor ku mi ta kinan, bo ta tin hopi konekshon Den bo eksperensia spiritual fe chikitu ku enkele mi mes no ta ta sa, ta awor ku mi ta hesa. Bo por konta algun kos? Promé ku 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 kristianismo ku tur e konei. Sí, dat klopt. Um, um, dia mi tabata chikitu, um, mi tabata ta um, um, Uh, ik was altijd rustig, maar ik was altijd aan het kijken, aan het observeren en aan het luisteren. Anto mi ta korda dia nos a, mi bibi bibi se kan bosang, anto ma bai un kamp, tabata un prome kamp. Ik was, mi tabata hopi jong, mi sa ku ta ocho of ta nuebe aña mi tabata tin. Anto tabata tin un kampvuur, mi no ta korda ni ta na unda tabata ta. Tabata tin un kampvuur, anto um, einanan um, uh, e, e, e ta a bin un altar call, un, un call. Anto, mm -hmm. a mi a experienciar den mi corazón, hey, e cosa que mi ke. Pero e cosa que pasa con mi, e, e, e momento ei mi no por explica niun hende, um, ma sinti un amor masha profundo mes. Un cos yeah. Increibel! Pero e e cos ei cu m'a sinti, um, m'a sinti manera cos van, hey, m'a yega cas. E koki ta, um, Yes. e koki, dit staat mij heel erg bekend. E koki Sí, ta, sí. anto voor di e, e, e dia ei, mi tabata best wel, um, mi ta eh, experiencia um, cosnan cu mi ta best wel sensitive, hè? Mi tabata tende Dios papia, um, te cu ainda door mijn jaren heen mi ta lanta, mi ta, mi ta scucha mi nomber. Anto mi Sí. sa cu mi tin cu in actie. Anto ora mi kom Mi in tin cu actie, actie. sí, anto bo ta, mi ta mira cosnan cu ta sucede. Mi ta soña, soñanan ta sali. Um, anto Bo ta met de tin, bo ta tin jaren exper- heen mas bo ta tin experiencia astral tambe. In de zin van, um, kom ik Foi bo met curva. comidas. Foi bo curva. Sí, sí, Foi sí, bo curva. sí. Dat heb ik, dat heb ik eerder meegemaakt, ja. Inderdaad, ku um, mi ta mira mi mes drumi antobra mi ta lanta. Mi ta, terwijl mi ta lanta bij um, maak mee andere dingen. Ja, dat klopt. Sí. There you go. Anto eigenlijk, eigenlijk uh, di loke ku ami ta maak mee is ta kosnan um, um, ku lo pasa despues, hè? Kosnan Sí. ku sí, Ku bo ta des, premira. eh, um, sí, pero nunca mi, mi tin ku bisa eerlijk, hè, nunca mi no a a a hasi un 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 vast Bij al te verdiepen vet. we ze dan. Ja, oké. No, pero mi no a hasi ook un vast al te vet. Paso mi ta, Oké. eh, ik, eh, daarin heb ik zoiets van, ik ben nuchter, anto si ta algo ku ta, ja, un kos ku mi mester a sa, ora e es e momento bini, lo mi sa. Pero mi Ja, tabata, e ja. actie ku mi ta tin ku tuma, mi tabata tuma, sí. Anto het, het, het is, het klopt altijd. Ja, ja. Hopi interesante. Ja. Un, un hende ta puntra ku e terapia di Anker por hasié online tambe. Leoni Moria. Di, eh, Leoni Moria ta na Spaña. Sí. Um, por hasié online tambe. Sí, dat por Aha. hasié online. Natuurlijk, dat esei ta algo ku bo ta hasi als uh, tafer ankers. Um, por, sigur, sigur. Ok. Dus dice ki rato na final nos ta duna bo e website di Laika ku bo drenta den kontakto kuné si bo tin mester. Ami ta ami komo coach Glenn ta rekomendá tur hende pa hasi e kos aki. Vooral si bo tin un hende ku bo ta figure out kiko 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 mi bida ta etcetera etcetera. Mi ta rekomendá bo. Ok. Laika um, un otro kos Bo mesa, bo a bini cerca nos, nos ta un famia cristiano, nos tabata manera bo a bisa hopi actief den e mundo di iglesia, etcetera. Con bo a experiencia personalmente bo mes, con bo a experiencia e mundo di iglesia manera e tabata ta, manera bo a experiencia anto? Fe chikito. Pasobra mi a tende un par di kos hopi fasinante ku bo ku bo ta papia ku mi no tabata sa awor ku mi ta seka boki. Um, kon a eksperensi'é e mundu, e mundu, uh, ja. Kijk, nos tabata yong, si mi kòrda ku um, um, den nos jongere jaren, nos tabata hopi aktief den iglesia, hopi aktief. Hopi aktief. Nos hopi tabata aktief. echt un bunch of young people, nos tabata hopi gezellig, hasi tur kos samen. Um, uh, um, Nos mes tabata Eh, yong, en ora, dat- ora bo, ami, ami ku Eva a kasa ku 21 ku 22 aña, ke menos ta yong. Juist. Como Juist. Anto, um, eh, ja, nos tabata, mi ta kòrda, loke ami ta kòrda, nos tabata dediká. Echt dediká. Pero, wa, lo cual mi ke meni, kon ba eksperensiá, kon ba eksperensiá e parti spiritual Osea, bo, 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 e parti spiritual, e konekshon ku Dios, etcetera, etcetera. Pasobra mi a tende bo papia un par di kos hopi fasinante Sí. anteayer ku ayer. Sí. Nou ja, ik, ik was altijd, wa, ja, ami, loke ku ami tabata, ik, manera, manera, al, dat is eigenlijk manera awoki tambe, ami semper mi tabata tin Dios, mi ta mira Dios pa mi mes, hè? Mi no ta mira Dios echt un heel ver weg. Ami tabata yam'é semper mijn hemelse vader. Sí. Ta, mi tata. Hè? Dit is mijn vader. Anto, um, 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 eh, ik, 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 eh, ik wil uh, um, um, mi ke honr'é. Anto, mi, Sí. e manera pa mi honr'é ta ku mi bida. Hè? Anto, pero ta tin yen kosnan, kijk, um, creciendo den misa, bo tin kosnan manera ko van, uh, um, bo, okay, bo acepta Cristo, um, bo mester haña Spiritu Santu. Ok? Sí. E, esei tabata un kos ku mi tabata echt struggle kuné, pasobra, ja, um, di mi mes mi sa ku mi ta tin un genuine heart, pero um, kada bia ku mi bai pa mi haña uh, uh, bautismo di Spiritu Santu, en ta logra. Sí, Anto, sí, sí, sí. uiteindelijk, m'a groei op, kòrda, ta ta fe chikitu, hè? Foi nuebe aña, Sí. ma, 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 m'a tuma Dios den mi kurason, manera m'a ervare. Anto, um, toentertijd. Ah, pero mi ta krese, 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 te ainda no, no, um, Spiritu Santu. In Yes, ieder geval, yes. yega tempu pa mi bai Hulanda. Mi tabata tin mi kabes di binti aña. Uh, m'a bai Hulanda, 94. Anto, um, nos ta na Hulanda, ami ku mi mihó amiga, te awe mihó amiga, um, Ana Ana Camille. Camille, dies, dies aña, nos kon, um, en fin, ku dies aña nos ta konosé otro. Hè? Anto, um, Ta mas di 40 eh, aña, toch? 41 aña. 41, sí. Sí. Anto, um, ami a bin Hulanda, e a bin ku Bersal. Ami a bin den maart, e a bin den april, augustus. Anto, um, e aña despues, el a bin logeer serka mi. Mi sa, studente den un kamber, mi tabata den un kamber di twee bij drie. Oké? Sí. Dat, dat kan je echt bijna niet keren, maar goed, you make it work. Anto, Ja. el a bini serka mi bin logeer. Anto, ja, e mi ta mi kustumber, lanta mainta hasi orashon sinku ora di mardugá, paso, ja, ta un ervaring hopi años mas hasié, en dat is un ervaring wat niemand van je afneemt. Hè? Sí, sí, sí. Ah, e a join mi tambe pa hasi orashon. Nou, loke ku a pasa e momento ei, nos tur dos a risibí Spiritu Santu. There you Pero go. e tabata un experience, um, niemand neemt het van me af. Anto mi no por splika kiko a pasa. Mi no por splika kiko a pasa. Un kos mi por bisa ta ku gewoon e, e kamer di twee bij drie ei a bira un universum. A bira un universum, um, mm, e koló, e radiance, eh, e, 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 ik hoorde mezelf iets zeggen die ik ook eigenlijk, ik verstond wat ik zei. Sí. Maar tegelijkertijd, mi no a komprondé, mi no ta komprondé. Pero e kos I went on and on and on. Pero ta un, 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 un eksperensia masha divino mes. Ora Sinds ku die bo papia dag, e kos ei, ora ku bo papia e kos ei, Mi ta rekonosé tur lokual ku bo a splika, ku bo a eksperensiá dor di hendenan ku bo a studia di ku ta near death experience. Tur lokual ku bo a splika. Ok. So ora ku nan sali, nan ta drenta den e mundu di bèrdat, spiritual, Anto nan ta experiencia color, nan nan oido ta expand, nan mentalidad ta expand, nan knowledge ta expand, nan bista ta expand, nan ta wak door di e muraya, tur e konai ku bo bisa, ke meni ta den e e den e parti bo bai, ba ba bo kurpa a trascende. A komprende? Ja, ja. Ay, ja, tur loke ku mi por bisa ta uh, sinds e dia ei, e momento ku mi um, Get in there, nada no ta imposible. Sí, Sí, nada no ta imposible. Bo ta den tur, bo ta den tur posibilidad. Ja, den momento ei. Ata nos tin un mensahe di Ana Camille, ku ta e mihó amiga di Laika, ku 40 aña di friendship. Mester celebré. Celebra danki pa e oportunidad. Grei ku bo ta ei. Ayera nos ta tin un conversacion nos tres na mesa hopi interesante. E conversacion ku nos ta tin nos tres nos un por papia aki nan. Conversacion hopi profundo. Nos tin un otro persona tambe ku ta un hende ku ta un follower hopi grandi di mi i siguidó un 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 hende ku a coach kual ta Irvin Winston ta bisa Kilaska interesante bo historia i bo trabou. Kontento di por konosé bo Via di plataforma aki tin mi coach Glenn. Un hende masha great mes si bo, si bo conoce. Ok. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe mi ainda papiando ku Gilaska. Gilaska, cuánto tempo bo tin? Pasobra ora bo sali kinan bo tin ku bai menos ora, toch? Sí, mi tin te mitad, uh, mitad di tres. Ok, so, dus nos tin, nos tin un ora mas. Dus, mitad di tres? Sí, half uurtje. Half uurtjes, oké. Okay. So, um, uh, kon hende por acerca bo si nan ke hasi uso di bo servicio? But la, mi ke pa, mi ke bo papia un tiki di regression, bo so bo bisa bo ta hasi regression tambe. Kon bo ta hasi regression to kon hende por beneficia di dje? Uh, nou ja, meestal mi ta hasi ankers, pero ma siña regressie. Anto okay. eigenlijk mi ta hasi um, regressie solamente si e ta necesario. Pasobra yeah. eigenlijk ku ankers, mi ta leg eigenlijk e hulpvraag open. Anto vanuit die e hulpvraag E kos ku mi ta mira ku van hey, daar zit de hulpvraag, esei mi ta bai, ora mi ta bai, nos ta bai disidí ku van oké, esei tin ku hasi un stukje tar traumatherapie, un stukje regressie of iets anders. Dus het hangt ervan van die e hulpvraag ku sali for di e e ankersessie. Hopi bon. Mi ta haña e lokual ku bo ta hasi, e manera ku bo ta hasi ta hopi bon, pasobra tin hende ke hasi, nan ta tende di regressie, nan ta bisa, eh mi ke hasi regressie, pero Anto kisas no ta e regressie e tin mester, e tin mester un otro kos. Anto ki ta pasa, si ora nos ta bai tuma un sierto terapia, kual no ta e terapia ku nos tin mester, anto ora ku no bai manera nos ke nos ta bisa te kos no ta sirbi, un te kos no ta sirbi, bo a hasi e kos ku bo no ta tin mester na e momento ei. Ta komo ne? Anto en, en facto, en facto Glenn, uh, eigenlijk tin ora ami a yega di hasi regressie um, tijdens ku mi ta ma hasi e, e ankersnan, e openlegtherapie. Paso ki ta pasa, ora bo hasi e ankersnan, uh, bos, um, op een gegeven moment, si e tin ku sosode, organi, organisch, um, e, e, e hende ta bai um, maak mee un regressie. Dus ja. eh, dat, e, e trabou ku mi ta hasi aki ta un trabou, un gevoelswerk. Um, mi no por bisa bo fe kuminsamentu kiko ta bai sosodé of kiko mi ta bai hasi of no, e ta un gevoelswerk. Terwijl mi ta traha, bo wak e djasabra, toch? Mi ta, no, mi no ta keda Mi ta yamele, mi ta yamele un, un, un trabou energético. Sí, sí, eigenlijk bo por yam'é asina, want ja, ja. tu kosta, ja. Ja, sí. wij, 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 wij zijn allemaal energie, hè? dus ja. Sí. Um, dus dat hangt er vanaf, Kiko, um, ja, Kiko e persona ta, um, ta bisa, bisa na e momento ei. Anto, sí, um, sí. nos ta tra. Hopi bon, hopi bon. Um, Esaki ta un programa The Great Awakening. Nos ta bai ku algo di músika, anto djis ki nos ta bèk pa e lastu parti di nos entrevista ku Laika. Mi tin tambe Nilva Echeverria. Dikshonario di bida ta bisa bon tardi Glenn, un tremendo entrevista. Ana Camille Gersi ta nietu di mi tanta. Ke mente famia nos ta ahora no. Bo mira kon e kos ta traha Nilva? Nilva ta e señora ku nos a keda serka dje na 2018 Laika. Bo ta kòrda nos a keda na Rotterdam, ami ku Eva? Sí, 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 sí. Nos a tin un konsierto serka dje nos a keda. Mi ke sa Eva bin serka bo, ami no topa bo. E, e, e aña. Eva bini, sí. Sí. So, mensen, dice que nos ta back, nos ta bij pa algo di música. Anto, dice nos ta back uh, pa bo... Um, pa nos continuar con e entrevista tremendo aquí. Respira mientras tanto. Aló, Rosea. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira. Sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Esaki ta bo programa The Great Awakening awe riba djaluna dia 4 di november hunto ku Gilaska Silvani. Nos a den un entrevista tremendo aki. Un felis mente pa tur tur esunnan ku ta hunto ku nos, esunnan ku a join, anto tambe esunnan ku lo wak e video aki den despues di e programa. Ok, nos ta den e ultimo parti kaminda nos ta bai ta puntra Laika kiko ta e lokual kon hendenan por drenta den kontakto ku bo. Si bo por pone bo website, bo link di bo website, mi kesa mi tene bo sa, mi te por pone. Anto kiko hendenan tin ku hasi pa nan drenta den kontakto ku bo pa nan si nan ke hasi e e terapia ei. Pa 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 pa. Piensa yo yong. Nou ja, mi tin un uh, uh, mi website uh, ta pará patras di um, of bou di mi nomber, mi ta mira systeem, The Cup of Relief. Uh, si bo san um, surf by The Cup of Relief, einan bo por uh, yena un contactformulier anto tuma contacto ku mi. Um, anto si no e link ku Glenn lo buta bou di Un beki den e den e den e podcast aki. Maka e bute. Pau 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 pau. Sí. Ke meni ami, Coach Glenn te recomenda tur hende pa tener en contacto cu Laika. pa asina Laika por hasi e terapia aki ku bo. Si bo ta biba na Hulanda, gol, mas mihó ainda. Por ta hasié personal òf e por hasié online. Un otro kos tambe mi ta bezig ta negoshá ku Laika, pa Laika tambe ta un di e personanan ku nos ta bai pone su video i ke por bin duna training na nos miembronan di Sírkulo di Kresementu, kual bo por bira miembro awor aki kompletamente gratis people, kompletamente Sírkulo. Ya, kompletamente gratis. Kiko ei? School. So, pues, um, nos ta bezig ku, ku manera nos a primintí ku diferente, um, nos ta bai den diferente hende ku ta bai join nos pa asina engrandesé e plataforma ku muchu mas material pa bo por benefisiá di dje. Dor di bira miembro pagando un fee chikitu tur luna, bo por probechá tambe di Laika su su trabou ke ta hasi komo terapista. Mi ta rekomendá bo esei. Laika, kiko ta e lokual ku hendenan por ferwagt ora ku nan drenta den kontakto ku bo, ku bo por hasi pa nan? Si bo yena bo gegevensnan via di mi website The Cup of Relief, e contactformulier, bo por yena bo numero telefon anto ora mi ta tuma contact en anders mi ta riba Instagram tambe ku mi Insta pagina The Cup of Relief daar esei einan tambe bo por tuma contact dus hoe dan ook en dan dan krijg je mijn nummer y nos por WhatsApp anto traha un afspraak. Ok, ke meni bo ta haña tur e detayesnan di Laika su contact riba su website. Subi riba su website, studiele, drenta en contacto kuné, hasi bo afspraak, buta kos pasa. Ah, mi Anto kere algu invitá bo. mas? Shoot. Sí, mi ta Shoot. mi ti mag hasi invitashon pa mañan? Sigur, no? Sí, A mi mañan ta ku manera un djuske bolo. mañan ku djuske nos ta bai tin un ah, un gathering, antombra esaki ta yama ah, van de diepste pijn naar goud. Esaki ta wa- wordo organisá ah, vanuit di e bedrijf ku ah, mi mes ta traha hunto ku un amiga di mi. Ah, e bedrijf yama ah, House of Jeremiah. En wij organiseren dus hunto ku e docente ku ta hasi systemisch begeleider, di kua Esun ami bo siña serka dje. Sí, e ta bin duna un sesi, anto e ta totalmente gratis, mi sa ku ta op het laatste moment, pero tin lugá ainda, bosnan por geef bosan mes op, e lugá lo ta Glenn, mi sa ku bo por but'el riba e pantaya, ma mand'el pa bo E den app. plachi? E Sí, e plachi? plachi. Sí. Ok. Dus esaki lo tuma lugá mañan mainta dies or pa dos or di merdia na Noodorp, Dorpstraat, in het Centrum Cultura, Dorpstraat 7, Noodorp. Dies or pa dos or di atardi. Anto esaki lo ta totalmente gratis. E ta un invitashon un tiki lat via di e programa aki, um, waardoor um, um, paso normal e lunch ta inclusief, pero door ku e, e invitashon ta lat, lo bo no um, bo mes por kumpra lunch, lo bo no hay esaki gratis, pero bo por disfruta si anto bram in ieder geval experiencia um, kiko e systemisch werk ta. Anto esaki, Ah, e tema ah. lo ta van je diepste pijn naar goud. Ma bini net e siman ki seka laika ke mene mi ta bai probecha net di e evento aki. Ah, mi kier a invita bo laika pa Sí. fecha awor aki pa den un otro programa. Pasobra ayera nos a papia riba un kos hopi importante ku nos mester papia riba dje. Toevallig ayera m'a papia riba dje, anto anochi ami ku bo ku Ana Camille a trat'ele, kual ta e asuntu di di trauma. Anto e ku nos a papia ku tur hende tin trauma, unda trauma ba trese un par di kos masha importante. Anto lo mi tin ke graag pa nos hasi un otro entrevista despues. Anto ya nos ta papia spesífikamente riba e parti di trauma ei. Dus, Sigur, sigur. Ok. Laika, mi kier a gradisí bo pa de, on a short notice bo a aseptá e invitashon aki. Manera bo mes ta mira si bo wak den mi commentsnan, hendenan a disfrutá di bo entrevista i tin hende ta interesá, bo ta bai mira ku nan ta bai yama bo tambe pa e e trabou ku bo ta hasi. Mi kier a gradisí bo pa ta mi ruman, pa ta mi yu, anto pa ta mi friend i awor mira mi terapista tambe. Pero principalmente danki pa bo hospitalidad, tremendo hospitalidad. And by the way, Laika ta kana tur meinta trimpan. Fe seis or. Ma bai kana dos bia kuné, mi ta tin ku keep up kuné. A mi ta si la lanta, el bai laga mi, ma bai kanta shetor mi so ori. Dus Laika ta un hende hopi actief. Dus mi kier a gradisí bo pa e oportunidat ku bo a duna nos i nos audiencia tambe pasobra it's a blessing pa nan. Danki, danki i hopi mas danki. Kon bai e programa? Great, great. Anto, danki pa e oportunidat ku mi a haña. Danki na e audiencia tambe ku mi por a, ya, ku pa e vertrouwen ku mi por a drenta bosan kasnan. I kòrda, mañan ku Dios ke, si bo ke eksperensiá un tiki di e trabou, Dies or pa dos or. bo ta wèlkòm na Dorpsstraat Shete, Noodorp, organisá dor di House of Jeremiah, di mi mes persona i Orma Els. Dus Ok. jullie zijn welkom. Mi ke bo bosan show some love ku like a bisa manda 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 un par di kurason ku kunai pe pa e sa ku nos audiensia ta stimele of manda un message pe na mi wa na mi pa na mi pone un par aki na wait aki. Igna ta bisa danki Laika, hopi interesante. Leoni Mora ta bisa danki pa kompartí. No, ke mas? Irving ta manda boshi kurason pa bo aki. Mesa. Ata Nilva, Nilva di lo mi te mañan. Esta bo, mi ta warda un stoel Oh, bandi mi pa bo oh. sinta bandi mi. Goed zo. Mi ta warda un stoel bandi mi pa mi pa mi brasa bo un tiki. Hombre. Ok. Mensen, esaki ta bira tur kos pa awe. Ah, de mei, de mei tambe ta te. De mei ta un hende ku ta masha stima mama masha hopi mes, bo sa? Tur ora puntra mi mama. Sorry, mi tin ku sigui, mi ta na trabou. Hopi interesante. Bye bye. Ok. Mensen, esaki ta bira tur kos e ora pa e programa dje awe. Otro siman, als het goed is, Mi ta bai tin un persona hopi interesante, un hende ku ta hopi grandi di nos, ku ta konosí internashonalmente. E ta bai ta un kos masha importante mes. Ok? Anto maya un hende di Boneiru, un hende masha popular di Boneiru tambe ku mi ta bai entrevistá pronto. Ke men di, keda pendiente ke men di Boneiru tambe ta in the house. Mensen tur kos bon, laika, Dios bendishoná bo enormemente. Pasa un felis, felis, felis dia verder, mensen. Esaki ta bira tur kos. Igualmente. Awo nos ta ban sera e programa. Mi ta contento y gradecido. Ken ta contento y gradecido? Wanneer kan die tayo? Ate aki. Nos ta sera asina aki. Mi ta contento y gradecido Y pa mi gradecido. vida. Mi ta Ayo! contento y gradecido pa mi salud, pa mi familia, amigo y conocinan ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y gradecido pa oportunidadnan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y gradecido pa sosten di universo. Mi ta contento y gradecido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan y tur e almanan ku tambe ta hunto ku mi. Mi ta contento y gradecido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa mi vida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experencia. kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki. I yuda otro deskubrí su nina. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e lugá ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki. I yuda otro deskubrí su nina. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e lugá ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido.